Almanya'da farklı bulduğum şeyler part 8. Doğada istediğiniz gibi yürüyüş yapabiliyorsunuz. Çünkü doğası var. Çünkü doğayı koruyorlar. Çünkü doğaya sahip çıkıyorlar. Burada bir göl var. Bu göl Waldsee diye geçiyor. Bu gölde hatta yüzüyor insanlar. Ama bu göl aslında çok da bizim Türklerin yüzebileceği bir göl değil. Çünkü birazcık daha kurbağaların, yılanların yaşadığı bir göl ama çok şifalı olduğuna inanıyorlar. Bu belki bize uymayan kısmı olabilir ama burada yürüyüş yapabilmek, özgürce, korkmadan bu ormanın içinde dolanabilmek gerçekten çok güzel. Burada yazın insanlar güneşleniyorlar. Bu gördüğünüz bu kırlar, bu bahçeler insanlarla doluyor ve insanlar burada gerçekten bir plaj havası yaşıyorlar. Çok güzel gerçekten.